Rhan yn UK E-Guitar Championships a heno yw noson y gystadleuaeth. Ac yn eisiau rwy'n ei ennill a fod yn fuddugolaethus, dwi'n mynd i gael un gair ola efo'r gitarydd enwog o Pendulum, Predyr ap Gwynedd. Sut dwi wedi cynnesu'r dorf? Sut dwi'n cael nhw ar fy ochr i? Unwaith eidi ar y llwyfan, ti sy'n berchen y llwyfan, mae'n rhaid i gofio yna, ti sy'n berchen y llwyfan. Ie, fi a chi. Ie. Chi yw fy mhlant. Na fe, attitude, na beth eisiau. A ti'n edrych yn llyged y dorf i gyd. Edrych i'r cefen, na'n siŵr bod y contact yn lyged i'r dorf trwy'r amser. Reit. A beth maen nhw'n edrych yma chdi fel hyn? Mae ti'n neud yn ôl yna. Wel, Mae ti'n neud yn ôl yna. Edd yn ôl. Bydd peth gorau ti'n gallu dweud y munud yma o'n cyn i fynd. Paid mesaf fel an. Iawn. Diolch yn fawr. Paid yn neud yna i fi eto. Oce, na fo'n iawn. Oh no! Tid. Diolch yn fawr. Pob lwc ti. Diolch ti. Dros y misoedd diwethaf, does dim rhagbrofion wedi bod yn digwydd ar hyd a lled y wlad. Nawr mae'r noson fawr wedi cyrraedd. Mae'r gynulleidfa wedi dechrau cyrraedd, ac mae Glyn Wise wedi dechrau cyrraedd. Wrth ddringo i'r llwyfan, mae Glyn yn manteisio ar y cyfle i atgoffa ei hun ddiw rheole'r gystadleuaeth. Bydd ganddo 60 eiliad i feinio perfformiad ar ei gitar aur. Yna, bydd yn derbyn sgôr gan y beirniaid, a'r gitarydd gyda'r sgôr ucha ar ddiwedd y noson yw pencampwr gitar aur Prydain. Pwy fydd yn fuddigol? Mae Glyn yn ffyddiol. Mae'r dorf wedi cyrraedd ac yn aros yn eiddgar. Ti'n sylwi bod fi a fan hyn y ben yn un, tan maen nhw gyd yn cael hwyl fel yna. Mae Glyn yn gwneud ymdrech i gymysgu. Anyone can do it, just get involved. Mae pawb arall yn gwneud ymdrech i adael. Ond i ble maen nhw'n mynd? Mae pawb arall wedi mynd i berfformio fel band aur ar y llwyfan. Pawb ar wahân i Glyn.